Tèngko rèngkona lambâ'. Mon pa'-teppa'na lan-jhâlân, nèng pon èlmo tadâ'. Iman, napa aghâma ghun ro'-noro'. Mèng la bâdâ pan-ponapan, ghân ajhâlân bhâi pas tatandhung ka bâto, sè èsebbhut ghi' sè semma' ghânèka sè biyasa. Misalnya nèngan è dâpor sè èsebbhut polo, èko, pas mèng tatandhung. Otabâ tomang. Nah, ghânèka, karena pon la biyasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ala azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa tabi'in. Wa ila a'immatil mujtahidin minal awliya wal ulama wa syuhada wa shalihin wal musannifin, khususan ila musannifin. Wa ila jami' arwah masyayikhina wa ila arwahil marhumin sè ngaghungè pekarangan sè tempat. Wa ila jami' arwahil marhumin wa subhanallahi. Allah yuqaddisu sirrahum fil jannah wa yu'li darajatihim fiha. Wa yu'idu alaina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim fid din wa dunya wal akhirati. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu wa nafa'ana billahi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa bikum, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tasi'atu wal arba'una, bân dhinèng maqalah sè nomer 49. An ba'dil hukama, èngghi ka'dinto riwayat dari sebagian ulama-ulama ahli hikmah. Radhiya, moga-moga ridha Allah, pasèra Allah, anhu, dâ' ka ba'dul hukama. Tapi ba'du nèka berarti bisa lil qillah, bisa ka seorang. Napa dhâbuna ba'dul hukama? "Man arafallaha lam yakun lahu ma'al khalqi ladzah. Wa man arafad dunya lam yakun lahu fiha raubah. Wa man arafa adlallah lam yataqaddam ilaihil khusama." Man, dhinèng pasèra orèng, arafa, ka'dinto onèng, pasèra man, Allah, dâ' ka Allah, lam yakun, maka tadâ', lahu, ka'dinto èkaandi' man, èkaandi' orèng ka'dissa', ma'al khalqi. Man, dhinèng pasèra orèng, arafa, ka'dinto onèng, pasèra man, pasèra orèng, Allah, dâ' ka Allah, lam yakun, maka tadâ', lahu, ka'dinto èkaandi' orèng ka'dissa', èkaandi' man, ma'al khalqi, asareng makhluk, ladzatun, ponapa rassa nè'mat, otabâ rassa nyaman, rassa kanè'matan. Li'annahu, karna saongghuna man, saongghuna orèng ka'dissa', lam yuhibba, atau lam yuhibbu bisa. Ka'dinto ta' senneng pasèra man, Allah, ghairallahi ta'ala, dâ' ka laèn Allah Ta'ala. Ini dhâbuna sebagian ulama ahli hikmah. Dhâddhi, dhâbuna sebagian ulama ahli hikmah bahwa sapa-sapa orèng sè onèng dâ' ka Allah, maka ta' bhâkal senneng dâ' ka makhluk. Sapa-sapa orèng sè kennal dâ' ka Allah, maka ta' bhâkal senneng apolong bân makhluk. Artèna bhâkal senneng apolong kalabân Allah. Sabbhân-sabbhân bâktona ta' kèra bhâkal loppa dâri Allah. Sanaosan è dâlem kabâdâ'ân apolong bân makhluk. Carana kaangghuy onèng dâ' ka Allah èngghi palèng tidak kodhu adhâsar èlmo. Kodhu onèng dâ' ka èlmona. Artèna mon pon onèng dâ' ka èlmona jhâ' kadhi napa Allah, bân kadhi napa carana masemma' dâ' ka Allah, tor jhughân kadhi napa carana èkasemma'è bi' Allah, maka orèng ka'dinto bhâkal onèng dâ' ka Allah. Cara sè palèng sederhana èngghi ka'dinto kèr-mèkkèr abâ' ongghun. Sè koca' kèr-mèkkèr abâ' nèka berarti aparèng kasempatan bân bâkto Sanaossa sakonè' kaangghuy ngaca' abâ'. Ngaca' abâ'. Sehingga ketika abâ' nèka èkaonèngè tor èpahamè bi' abâ' dhibi', maka insyaallah kaulâ bân panjhennengngan bhâkal onèng dâ' ka Allah. Mangka bâdâ dhâbu Nabi, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Sapa-sapa orèng sè onèng dâ' ka abâ' dhibi'na, maka orèng ka'dinto bhâkal onèng dâ' ka Allah. Contona, orèng mon pon paham ka abâ' dhibi'na, sibu'un bân sepot-rèpot orèng. Sakal-cengkal orèng sè nga' ta' ènga'an orèng ka Pangèran, maka sèttong bâkto mesthè ènga' ka Pangèran. Artèna è dâlem bhâdhânna orèng nèka ècèpta bi' Allah sèttong kamampowan, kakowadhân kaangghuy otabâ sèttong kabâdâ'ân kaangghuy ènga' dâ' ka Allah. Dhâddhi, sibu'-sibu'un. Pas atanya ka orèng sè ta' pernah abhâjâng sakalè ka'dissa', mesthè ènga' dâ' ka Pangèran. Sanaossa cè' pagghun ta' abhâjâng, sanaossa ènga'. Lah, jhâ' sakènga è bâktona ènga' dâ' ka Pangèran ka'dinto terros dipupuk, dikembangkan, maka otomatis orèng ka'dinto bhâkal ènga', onèng dâ' ka Allah. Oh, berarti abâ' rèya jhât kodhu ibâdâ dâ' ka Pangèran. Alasanna ponapa? Misal abâ' rèya ta' ibâdâ sakalè, pagghun ènga' ka Pangèran sèttong bâkto. Hal sè palèng kènè' nèka contona orèng sè bhâkal ènga' ka Allah nèka è bâktona akal bân pèkkèrra nèka pon ta' bisa ngebbhâ'in napa sè èkakarepè è dâlem odi'na. Misalla, terro andi'â pèssè. È dâlem pèkkèran manossa kan bisa ongghuna nyarè pèssè. Rencana, misalla ta' alako ko' ngènjhâma kon anu, kon anu. Entar kon anu pon tadâ'. Ngènjhâma polè bâdâ kon anu. Coba èentar, èentarèn kon anu tadâ'. Entar polè muncul pèkkèran kon anu. Yâ, engko' mon ta' nemmo ajhuwâlâ, misalla ajhuwâlâ bhârâng. Ternyata bhârâng sè èjhuwâlâ tadâ' kèya. Di-budina sè èsebbhut pasèra ka'issa'? Èngghi Allah di-budina. Mon ta' pas adu'a ka Pangèran, "Ghustè, ma' abdhina ta' mangghi sanaossa nyarè otangan, sementara abdhi andi' kabhutowan mendessa' ka'dinto." Iku, wah, abâli ka Allah. Nah, nèka mon ka orèng sè bâkto seppo. Mon ka ngodâ ghâmpangan polè, mon ka ngodâ. Nèng lè ngodâ senneng ka sèttong orèng, sèttong orèng, entah lakè' otabâ binè', kè' lakè' senneng ka nè' binè', nè' binè' senneng ka kè' lakè'. Lè pon usaha saghus-bhâghussa kalakowan sè èusaha'aghi, èlakonè kaangghuy majembhâr sè èkasennengngè. Ternyata sè èkasennengngè saamponna èlak-pèlakè, saamponna èdin-ladinè bit-abit, maka cèbâ ka abâ', maka sè èsebbhut pertama ka'issa' Pangèran. Ta' kèra nyebbhut eppa'na bân embu'na, ten. Èpaburung misalla, otabâ pas ètola', enten Mas Tiggal mèyan tèka pèlak ghulâ-ghulâ ta' kèra cinta dâ' ka sampèyan. Sakè' atèna, bâktona sakè' ka'issa' sè èsebbhut pasèra? Pa', ta' kèra ngoca' pa', ten. Duh, Bu, ta' kèra, ten. Ya Allah, pas èko apa mon? Kok begitu tega dia itu, padahal saya sudah, oh, wah, ma' pas cè' tegana ro, ijâ engko'. Sè èsebbhut Pangèran. Mangkana betul dhâbuna Allah, "Ya ayyuhan nas antumul fuqara ilallah." Manossa, bâ'na mestè bhuto dâ' ka Allah. Maka è bâktona manossa nèka bâdâ dâlem kabâdâ'ân-kabâdâ'ân sè kapèpèt, nèka biyasana enga' ka Allah. La, è bâkto ka'dinto, mon pon è bâkto kapèpèt ka'dinto pas enga' ka Allah, tapè enga'an ka Allah èterrossaghi è lowar bâkto kapèpèt, è dâlem bâkto kapèpèt enga' ka Allah, pastè, nah, è bâkto jembhâr padâ enga' dâ' ka Allah, padâna bân enga' è bâktona kapèpèt, maka ghulâ bân panjhennengngan bit-abit bhâkal onèng dâ' ka Allah. Maka ketika bâdâ orèng onèng dâ' ka Allah, sapa-sapa bhâi onèng dâ' ka Allah, maka ta' bhâkal senneng ka'dinto apolong bân makhluk. Sanaosa kodhu apolong, apolong ghun sakadâr abâli polè ka tempatta kaangghuy enga' ka Allah. Otabâ sanaosa long-polong, pagghun enga' ka Allah. Sehingga bânnya' carètana ulama-ulama lambâ', kèyaè-kèyaè lambâ' sè kasebbhut kalabân, masyhur kalabân kabâli'na, sanaosa apolong bân makhluk, akompol, tapè atèna pagghun aghântong sareng Allah. Nah, palèng sederhanana carana polè kaangghuy onèng dâ' ka Allah èngghi kalabân cara bânnya' adzikir, maènga', usaha ghâllu. Mangkana dhâbuna Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu, udzkurullaha dzikran "Udzkurullaha dzikran katsira." Nyebbhut bân kakabbhi dâ' ka Allah kalabân sebbhudhân sè bânnya'. Anapa ma' ghulâ bân panjhennengngan èpakon bi' Allah kaangghuy nyebbhut bânnya'? Karna mon pon biyasa nyebbhut dhâggi', pastè parasaan bân pèkkèran nèka jentrong dâ' ka sè èsebbhut. Mon la biyasa nyebbhut, la biyasa nyebbhut. Tèngko rèngkona lambâ'. Mon pa'-teppa'na lan-jhâlân, nèng pon èlmo tadâ'. Iman, napa aghâma ghun ro'-noro'. Mèng la bâdâ pan-ponapan, ghân ajhâlân bhâi pas tatandhung ka bâto, sè èsebbhut ghi' sè semma' ghânèka sè biyasa. Misalnya nèngan è dâpor sè èsebbhut polo, èko, pas mèng tatandhung. Otabâ tomang. Nah, ghânèka, karna pon la biyasa. Lah, ketika misal sebbhudhân ka'dinto èghântè, èobâ dâ' ka Allah, terros èsebbhut Allah, nèka èsebbhut bilâ è bâkto rèpot nyebbhut Allah, ta' rèpot nyebbhut Allah. Walaupun èsebbhut dâlem atè, maka refleks ka'dinto. Ghulâ bân panjhennengngan, pèkkèran bân atè mestè muncul perasaan-perasaan otabâ pemahaman-pemahaman jhâ' Allah nèka bâdâ. Jhâ' Allah nèka ghi' ngoladhi jhughân dâ' ghulâ bân panjhennengngan. Akhèrra ta' senneng tan bit-abit abhâreng orèng. Nah, wa man arafad dunya, wa man bân dhinèng pasèra orèng arafa ka'dinto onèng pasèra man, pasèra orèng ka'dissa' ad-dunya dâ' ka dhunnya, bi annaha kalabân saongghuna dhunnya faniyatun ka'dinto parkara sè bhâkal rosak. Lam yakun maka tadâ' lahu ka'dinto èkandi' man, èkandi' orèng ka'dissa' fiha è dâlem dhunnya, raubatun ponapa rasa senneng. Lam yakun maka tadâ' lahu ka'dinto èkandi' orèng ka'dissa' fiha è dâlem parkara dhunnya raubatun ponapa rasa senneng. Sè nomor dua, dhâbuna sabâgiyân ulama ahli hikmah, sapa-sapa orèng sè kennal dâ' ka dhunnya, onèng sè saongghuna dâ' ka dhunnya nèka, napa dhunnya nèka? Maka orèng nèka ta' kèra bhâkal senneng, tan. Sanaosa kodhu andi' dhunnya nèka kodhu, jhât. Karna dhunnya bisa dhâddhi syarat wajib, syarat abâ' kaangghuy alaksana'aghi kawâjibhân dâ' ka Pangèran. Contona, conto kènè', orèng sè abhâjângnga kan kodhu notop aurat. Notop aurat. Nah, kaangghuy notop aurat nèka kan bhuto kalambhi otabâ bhuto sarong otabâ bhuto ruku mon nè'-binè'. Maka carana kaangghuy ollè kalambhi bân sarong bân ruku nèka kan kodhu ngangghuy dhunnya. Ngangghuy pèssè kaangghuy mellè. Maka andi' dhunnya nèka kodhu wajib. Kèng ghun senneng ka dhunnya, ta' ollè. Senneng ka dhunnya ta' ollè. Anapa polana? Karna dhunnya ka'dinto ta' bhâghus. Nèka pon èghâmbhârraghi bi' Allah è dâlem Al-Qur'an, "I'lamu annamal hayatud dunya lahwun wa la'ibun wa zinatun wa tafakhurun bainakum." Napa sè koca' dhunnya rèya? Kodi'ân dhunnya nèka, neng è dhunnya nèka ghun la'ibun, en-maènan. Wa lahwun bân sè malalai. La'ibun nèka koca' dhunnya. HP nèka dhunnya. Wa lahwun bân kalalayan. Nèka kan maènan ghâruwa. Game nèka bisa dhunnya nèka. Anapa? Ghulâ bân panjhennengngan è bâktona maèn game sajhâm 2 jhâm ta' pangrasa, tan. Sampè' saèngghâna kadhâng-kadhâng dâpa' bâktona bhâjâng ta' abhâjâng, pas talèbât bâktona ghârâ-ghârâ maèn game. Nèngghu YouTube termasuk bagian daripada dhunnya, kodi'ân dhunnya, guys. Lahwun, arapa polana? Malalai. Artèna è bâktona abâ' nèngghu YouTube nèka sampè' ta' pangrasa, kadhâng sajhâm, 2 jhâm, 3 jhâm, ka bâktona bhâjâng pas kaloppaè. Napa polè mon dhâng-ngodâ mangkèn, capo' game Mobile Legend. Wuh, adâ'. Jhâman nèka. Nèka sèfat dhunnya, jhât. Wa zinatun bân èyasan dhunnya nèka dhâbuna Qur'an. Artèna urusan theng-maghântheng, din-maraddin, nèka termasuk parkara dhunnya. Bân è bâktona orèng nèka senneng dâ' ka urusan theng-maghântheng bân din-maraddin, maka otomatis orèng nèka, apa napa èngghi, bânnya' jhubâ'na. Ta' osa ghân jhâu bhâi, mon ètanya'aghi tojjhuna bân mellè beddhâ' sè larang ro kaangghuy apa? Kaangghuy din-maraddin, ma'lè èkoca' raddin, bi' sapa? Mon bi' orèng laèn è lowar lakèna salaèn mahram, hokomma haram. Ghi mon lakèna dhibi', ghi ollè. Tapè nèng kenyataanna orèng mellè beddhâ' sè larang ghâruwa, nèng bengngona ta' èangghuy. Sè èangghuy pagghun èngghi, ponapa èngghi, kalambhi sè èangghuy ka kandhâng ghâruwa mèng makanè sapè bân nyoso' calathong, ghi bâu pagghun. Lah nèka kan anyama dhunnya nèka, berarti. Artèna bisa nyebabaghi abâ' nèka jhubâ'. Ghi misal orèng mellè beddhâ' sè ghântheng sè larang nèka kaangghuy masenneng lakèna, ghi ollè, bahkan justru èanjurraghi nèka kodhu. Tapè kenyataanna bhunten. Kè'-lakè' mellè sarong, mellè kalambhi. Mellè kalambhi otabâ sepèda sè cè' ghântengnga nèka, tojjhuna napa? Tanya'aghi ghâllu. Mon tojjhuna engko' malè èabâs bi' orèng andi', nah, ghuru dhunnya, ghuru. Anapa polana bisa nyebabaghi abâ' nèka napa èngghi bisa sombong? Bisa sombong, bisa ghâ'-maghâ', kan begitu. Mangkana marèn wa zinatun niku wa tafakhur. Ghâ'-maghâ', orèng sè andi' dhunnya nèka biyasana pas ghâ'-maghâ'. Kaodi'ân dhunnya kadhi ka'dinto, ghâ'-maghâ'. Mangkana bi' Allah nèka èkoca', nah, ya, èsèfatèn dhunnya nèka èsèfatèn jhubâ'. Mon la ghâ'-maghâ' berarti ta' tao ka sèra, ka tarètan, ka sapopo, ampon ghi. Èngghi palèng konè'en ghi cangkolang, pas èro-soro polana abâ'na pangrasa mampuwân, pas dhing-nodhing polana abâ'na pangrasa soghiyân. Nèka kan nyaman kaodi'ân dhunnya nga' ghânèka. Nah, pas dhing-nodhing otabâ ro-nyoro bahkan ca'-ngoca' bân-sarombân karna abâ'na pangrasa andi'ân katèmbhâng orèng laèn. Nèka bhender napa bhunten dâlem aghâma? Ghi sala ghânèka. Mangkana ghânèka termasuk kaodi'ân dhunnya. Ghâ-bângghâ nèka, ghâ'-maghâ' nèka termasuk kaodi'ân dhunnya. Wa takatsurun fil amwali wal aulad. Jhung bânnya'an è dâlem urusan arta bân poto nèka termasuk kaodi'ân dhunnya kèya. Bo, sampèyan ma' cè' koduna alako ghi malè andi'. Mèng la andi', aghâbây roma sè ghântheng. Mèng la aghâbây roma sè ghântheng, jhâ' ghun sampèyan ghun sakalowarga ghun katello, lakèna, binèna sampèyan, pottrana sampèyan kasorang. Ma' tekka aghâbây roma tingkat. Hi. Bâ ghun bâdâ tojjhuna ghun. Malè èsangka bi' orèng jhâ' abâ' nèka mampu. Nèka nyaman tafakhur kèya. Ghâ'-ghâ'ân kèya berarti. Mèng la terro èsangka bi' orèng nèka tafakhur, napa? Èsangka bi' orèng nèka soghi, nèka kan berarti kan, ya, ghâ'-ghâ'ân kèya termasuk jhubâ' jhughân mongghu aghâma. Mabânnya' ana'. Mabânnya' ana' nèka kan èanjurraghi, tapè mabânnya' ana' bisa dhâddhi kalèro. Mabânnya' ana' nèka kan èanjurraghi karna sunnah Rasul nèka. Nah, tanakahu tanasalu, kan begitu. Tanakahu tanasalu atau, apa ya, tazawwaju al-walud al-wadud, fa inni mukatsirun bikumul umam. Abinèya bâ'na kakabbhi nè'-binè' sè bisa bânnya' ana'. Karna dhâggi' bisa mabânnya' dhâbuna Nabi Muhammad, karna kalabân bânnya' poto bisa mabânnya' ommat Islam. Tapè kan kadhâng orèng bâdâ bânnya' ana' pas co-ngoco, bahkan maconè ka sè ta' andi' ana' sakalè. Dhu, alako jhâ' bânnya' ana' ta' andi'. Abinè otabâ alakè ta' kèra on-taonan ta' andi' ana', dâmma' jhâ' bân mon matè bâ bilâ teka romana jârèya sosso' bi' orèng kan, pas dhâddhi sabâ. Nèka kan kalèro kèya tèbâna. Nèka sè èkoca' takatsur fil aulad. Andi' ana' kok tapè tojjhuna bhâghus, misalla kaangghuy sapa tao tang ana' dhâggi' bâdâ sè dhâddhi orèng alèm otabâ dhâddhi orèng bhâghus, dhâddhi orèng soghi, tapè bhâghus soghina bisa amanfaataghi dâ' ka masyarakat, ta' abhânto sè ta' andi'ân. Wah, nèka bhâghus nè. Bhâghus. Sè justru koca' ta' bhâghus, termasuk parkara dhunnya èngghi misalla kalabân ana' abâ' nè aga-bangga katèmbhâng orèng laèn. Maka kaodi'ân dhunnya nèka dhâbuna Allah, "Kamatsali ghaisin a'jabal kuffara nabatuhu," akadhiyâ ojhân sè matombu-tombuwân bân tombuna ghârâ-ghârâ ojhân nèka pas dhâddhi subur, orèng sè atanè nèka pas heran, "Wuh, ma' cè' lebur arè kan ghâllu, ma' cè' subur arè kok." Ngapadhi, orèng kan èojhânin padhina, misalla namen padhi, asaka èojhânin kan pas biru, lebur tombuna, karna tombuk dhi' aèng. Tapè dhunnya nèka èpadâ'aghi bân ghânèka berarti. Padâ bân bu-tombuwân sè tombuk dhi' aèng, padhina tombuk dhi' aèng, èsak, ro. Mèng la èsak cè' lebur ka sè namen. Dhi sè namen ghâru pas kasambâ lu cè' lebur, ya. Tapè bit-abit ghâruwa samponna èsak biru. Nah. Summa yahiju. Summa tahiju fatarahu musfarra. Maka tombuwân ghânèka sè asalla èsak biru pas dhâddhi konèng. Mèng la konèng pas kerrèng, mèng la kerrèng ghâgghâr matè. Nga' ghânèka jhâ' dhunnya. Èabâs katon mon soghi, katon nyaman, mèng la soghi sakalè ta' nyaman, bânnya' sè ngamoso, polana cerrè'. Èabâs katon alèm, katon nyaman, mèng la alèm sakalè, misalla pas bânnya' sè bâji'. Èabâs katon ghântheng, katon nyamana, nyaman mèlè nè-binè, justru èrebbhu binè-binè, kadhâng bahkan sampè' èrampok, kan dâ' nèka èsaratèn. Ngabâs katon raddhin, katon cè' nyaman, bânnya' kè-lakè lebur, ghi ècarokèn bi' orèng kadhâng-kadhâng mèng la alakè mèlè sèttong orèng, ghi amaèn bân lakèna orèng, kan dâ' nèka. Anèka. Dhâddhi, dhi-budhina kaodi'ân dhunnya nèka, saèngghâna kaodi'ân dhunnya nèka ènilai kalabân cara ta' bhâghus, nilai ta' bhâghus. Kenapa? Karena orèng sè nyarè, bânnè dhunnyana sè ta' bhâghus, karena sadhâjâna orèng sè senneng è dâlem urusan parkara dhunnya nèka bânnya' sè lopot jhâlânna, bânnya' sè lopot carana. Maka sapa-sapa orèng sè onèng dâ' ka urusan dhunnya nèka, maka ta' senneng dâ' ka dhunnya. Maksodda ta' senneng, dhunnya pagghun nyarè, usaha, lako, pagghun alako, tapè ta' pas sampè' alalaiyaghi kawâjibhân-kawâjibhân abâ'na dâ' ka Pangèran. Dâpa' ka bâktona abhâjâng, abhâjâng. Dâpa' ka bâktona apasa, ghi' apasa. Nèka berarti kan bhâghus tekka' nyarè dhunnya è bâkto ka'dinto. Mon dhunnyana bânnya' ollèna dâpa' ka nisab kaangghuy wâjib zakat, ghi' azakat. Otabâ tekka' ta' dâpa' ka bâktona wâjib zakat, tapè kenceng asadhâka, ghi' asadhâka. Nah, nèka bhâghus nèka tekka' nyarè dhunnya, mon kalabân cara nga' ghânèka. Tapè kabânnya'an adâ', kan. Mangkana neng aghâma nèka èangghep jhubâ' dhunnya nèka ghârâ-ghârâ orèng sè nyarè dhunnya nèka bânnya'an kalabân cara sè ta' bhâghus bân akibat dhâddhi ta' bhâghus kèya. Mèng la andi' dhunnya. Nah, akadhi carètana orèng-orèng kampong carètana, mon acarèta orèng Pracok mèlè sombhâko, mon Pracok dârina bhâkona ghus-bhâghus, pas rang-larang, rè kan. Tekka' ghuna bâcco ngangghuy seprèt, èko mèlè sombhâko. Lah, ghânèka nè. Bahasa bâcco ngangghuy seprèt nèka kan tafakhur, pon. Bongo sombong. Polana bânnya' ollèna pèssè. Lah, ghânèka sè ghâbây ta' bhâghus. Sombong nèka ta' ollè èkaandi' manossa karna sèfadhâ Allah. Al-kibru izari. Ini dhâbuna Allah. Maka orèng sè senneng, orèng sè onèng dâ' ka hakèkaddhâ dhunnya, jhâ' dhunnya nèka ta' abit, maka orèng nèka, iki, ta' patè senneng, ta' senneng ka dhunnya. Bal ikhtara ad-dara, bal bali ikhtara mèlè pasèra orèng, ad-daral baqiyah. Napa ding kaulâ nèka bâddhâ nèka? Ikhtara mèlè pasèra orèng, ad-daral baqiyata dâ' ka compo' sè, ya, roma otabâ compo' sè teptep, sè kekal. Wa amila bân ngalakonè pasèra orèng laha, otabâ wa amila bân beramal pasèra orèng laha sè, laha èkaandi' ad-daral baqiyah. Nah, itu. Wa man arafa adlallahi ta'ala, wa man bân dhinèng pasèra orèng arafa ka'dinto onèng pasèra orèng otabâ kennal pasèra orèng, adlallahi ta'ala, dâ' ka kaadilanna Allah Ta'ala, lam yataqaddam ilaihil khusma. Lam yataqaddam, maka, lam yutaqaddam, maka ta' èghâlluwaghi, ilaihi, dâ' ka orèng ka'dissa', al-khusma'u, ponapa, permusuhan otabâ pertentangan. Ai lam yaqbalu alaihi. Ai lam yaqbalu, tegese ta' narèma pasèra orèng-orèng, alaihi, dâ' ka al-khusma. Li'annahu, karna saongghuna orèng, taraka, qad taraka, ka'dinto ongghu ampon atinggal pasèra orèng, al-khusumata, dâ' ka permusuhan, permusuhan atau pertentangan. Orèng sè onèng, sè kennal bân sè onèng jhâ' Allah nèka adil, maka orèng nèka ta' kèra amosowan, tan, tekka' lè kabâji' bi' orèng. Karna andi' kayakinan è dâlem atèna jhâ' bhâkal adil. Bân hakikat kaodi'ân nèka jhât giliran. Mangkana jhâ' ca'-makecca' neng è dhunnya, coba ta' parcajâ buktèyaghi. Misal ghulâ bân sampèyan nèka andi' urusan bân orèng laèn, orèng laèn jhâ' ètèpo otabâ abâ' ontong lebbi dâri sewajarnya, otabâ abâ' mennang dâri co-ngoco, misal la, antos kènè sakejjhâ' ghi'. Mon ta' èbâlik bi' Pangèran. Ghi' sè asalla orèng nèka, orèng sè co-ngoco bi' abâ' nèka sossa, abâ' jembhâr karna abâ' sè bisa co-ngoco. Otabâ orèng sè ètèpo abâ' nèka sossa bân abâ' nèka ontong gara-gara bisa nèpo. Nèka embâ' nèka sèttong bâkto nèka. Bâlikna. Artèna mon mangkèn abâ' nèka jembhâr, tapè jembhâr kalabân cara nyakè'è orèng, maka sèttong bâkto orèng nèka, ghulâ bân sampèyan nèka bhâkal èsakè'è bi' Allah. Nah, coba ta' osa, ta' osa jhâu, coba dhibi' ta' napa. Kenapa? Karena bâdâ Allah. Dhâddhi orèng mon sè onèng jhâ' Allah nèka adil, nèka ta' patè bânnya', nah, dendam dâlem atèna. Ta' katè jhân-lanjhâng andi' pangrasaan bâji'. Nah, kenapa? Karena Allah adil, dinah. Teka orèng nga' rowa, sè penting abâ' rèya, ya, sabbhâr bân Allah bhâkal males. Allah nè adil. Misal bâdâ orèng bân ma' endâ' èco-koco bi' anu, jhâ' bân ètèpo, bân kala, bân karo dinah ta' arapa. Jhâ' rèng kota ongghuna, ya, teka la ètèpo nga' jârèya jhâ' rèng Allah adil, sèttong bâkto pagghun èbâles. Dhâddhi mon mangkèn ghulâ bân panjhennengngan bisa manangès orèng, ghu'-lagghu' bhâkal èpanangès kèya bi' Pangèran. Otabâ sabhâligghâ, mon majembhâr orèng bhâkal èpajembhâr kèya bi' Pangèran. Sè palèng jelas nèka ghi, buktèna sè palèng jelas saporana nèka, zina bân pembunuhan. Orèng mon pernah zina bân orèng, nèka ghu'-lagghu' na' poto kakompoy, ana' kompoy, otabâ ka bâbâ, pagghun pernah èzina bi' orèng. Naudzubillah. Orèng mon pernah matè'è orèng, na' poto kakompoy ka bâbâ nèka pernah, pagghun bâdâ sè èpatè'è bi' orèng. Alasanna napa? Nèka dhâbuna Allah nèka. "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas." Dhâddhi arè-arè kasossa'an nèka bhâkal èghilir è antara manossa. Dhâddhi mon ompamana abâ' nèka mangkèn jembhâr gara-gara abâ' mennang dhâri orèng laèn, è bâktona parkara otabâ la nyala ka orèng mennang dhâri orèng laèn, orèng laèn sossa, sènga' lagghu' abâ' sè sossa. Dhâ' nèka. Mangkana orèng mon onèng dâ' ka kaadilna Allah, jhâ' Allah nèka adil, maka orèng nèka ta' kèra bânnya' andi' pangrasaan peggel mon orèng laèn la nyala. Pas èpassra'aghi ka Allah sakalè. Passra'aghi sakalè. Dhâddhi, mon ta' yakin, contona kan ghulâ bân panjhennengngan nèka mon conto. Pas ta' yakin jhâ' Allah nèka adil. Ma' ghi' parcajâ ka tola mon ta' parcajâ jhâ' Allah nèka adil. Dinah, jadi bân gara-gara la, anu, gara-gara bân jahat ka rowa bân. Maka èbâles, ètolaè bi' rowa. Tola rowa sebenarnya adalah, nah, kasokanna Allah, ghuru, bâlesna Allah. Èbâli. Ijâ rèng lambâ' rowa cè' keccan mon ka anu rowa. Satèya na' potona kan ègowa, Pa'. Iyâ lambâ' rowa cè' jahat terros satèya karè na' potona sè jahat. Ah, iku. Maka itu yang disebut kalabân kaadilna Allah sè bhâkal èghilir bi' Allah. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan ghi' ta' nèng bân-sarombân. Manossa nèka padâ andi' malaèkat. Padâ andi' pajâgâ. Bân padâ andi' Pangèran, Pangèran èngghi Pangèran sèttong ghânèka sè èkompolè. Dhâddhi mon abâ' nèka apangrasa hebat, mennang dhâri orèng, orèng laèn tertindas, tersakiti bi' abâ', maka antos nèka lagghu' du malem abâ' karè ghilirna. Èbâli bi' Allah. Dhâddhi nèka kaangghuy khusus, khusus kaangghuy orèng-orèng sè tertindas, sè terdolimi, sè tersakiti, mon ghulâ bân panjhennengngan yakin jhâ' Allah nèka adil, maka ta' kèra bhâkal lanjhâng andi' pangrasaan mosowan bân peggel dâlem atè, karna Allah ta' osa bâles dhibi', dan Allah sè bhâkal malessa. Nah, napa polè sampè' empèyan adu'a, ta' ghel-peggel kèng adu'a, karna sampèyan èsakè'è. Karna dhâbuna Nabi, "Du'aul mazlum mustajab." Du'ana orèng sè èsakè'è nèka, sè èkènèyajâ, sè èkatarèkaè nèka sangat ètarèma bi' Allah. Misalnya mangkèn empèyan ètèpo bi' orèng otabâ èsakè'è bi' Allah, bi' orèng, pas orèng ghânèka pas empèyan pas talocor dâlem atèna, "Dhu, ma' engko' yâ, ma' orèng rowa ghâtèka ghâllu ka engko' yâ." Ampon itu lagghu' du malem bi' Allah èbâles orèng sè ghânèka. Kenapa? Karena Allah nèka adil. Nah, makana orèng sè onèng jhâ' Allah nèka adil, maka orèng nèka ta' pernah, ta' kèra andi' pangrasaan peggel abit, rasa dendam. Kama qala Al-Hasan rahimahullahu, kama qala kadhi ollèna dhâbu Al-Hasan Basri. Imam Al-Hasan rahimah, moghâ-moghâ bellas hudâ ka Al-Hasan Allah, Basri Allah. "Man arafallaha ahabbahu wa man arafad dunya karahaha." Man dhinèng pasèra orèng arafa ka'dinto onèng pasèra man, otabâ kennal pasèra man Allah dâ' ka Allah, ahabba maka pastè senneng pasèra orèng ka'dissa' hu dâ' ka Allah. Dhâddhi mon kennal pagghun senneng. Karena cinta itu awalnya adalah kenal, kan begitu. Dhâddhi orèng mon kennal cinta, bân ma' pas bisa terro ka rowa, ya kennal lah. Sana mon ta' kennal pas terro rè kan ghâllu. Bân terro mon ka Fatimah rowa. Terro kennal, enjâ' ghilâ berarti. Ta' kennal pas terro rè kan ghilâ. Dhâddhi hokom sè pas terro nèko orèng mestè kennal kaadâ'. Ma' ta' kennal maka ta' sayang. Iku kan nyanangana. Mon ta' kennal maka ta' sayang. Mon kennal nèka menjadi salah satu jalan menuju sayang. Dhâddhi orèng sè kennal dâ' ka Allah, onèng dâ' ka Allah, maka pastè senneng dâ' ka Allah. Wa man arafad dunya karahaha. Wa man bân dhinèng pasèra orèng arafa ka'dinto onèng pasèra man ad-dunya dâ' ka parkara dhunnya, karaha, maka bâji' pasèra man ha dâ' ka dhunnya. Nèka, èngghi mon orèng sè onèng dâ' ka dhunnya, kennal dâ' ka dhunnya sè saongghuna, maka bhâkal bâji'. Nèka kasus, bâdâ kasus. Kasus ri'-bâri' nèka taon, 2 taon sè tapongkor. Bâdâ sèttong orèng. Nah, nèka pon dhâddhi bângaseppo karna rèng seppona sompo. Nah, sèttong bâkto nèka namen bhâko. Bhâkona paju pon, èpatebbhâs, karè solang. È bâkto solang ka'dinto karna bhâko laris, paju larang, ghi solang nèka paju ghi. Nah, solangan nèka karna napa? Solangan nèka pas èpolong bi' orèng, bân orèng nèka termasuk sapopona. Termasuk sapopona ghun ngoca' sakalèyan, solang èpolong ko' dinna ghi' bâjâna. Ta' èjâwâb ghi' bi' orèng nèka, bi' sè andi' nèka. Karna ta' èjâwâb, ghi' akhèrra pas molong bân-sarombôn, wuh, dhâddhi tokar. Mènè ghun tokar sampè' para' carok. Lah, orèng sè andi' nèka pas mèkkèr. Ya, amoso, pas. Orèng sè andi' rèya mèkkèr, jhâ' ghun gara-gara solang ko' pas moso bân majhâdhi' sapopo iku, ah. Lah, èngghi ghânèka. Ghun gara-gara solang, pas moso bân majhâdhi' sapopo. Artèna mon pas èpasad, èpolong kabbhi ghânèka, palèng ollèna 500.000. Amoso bân majhâdhi' sampè'. Lah, ghânèka. Mangkana orèng mon onèng dâ' ka dhunnya nèka, sè saongghuna, nèka ta' kèra pas senneng. Artèna ta' pas bi-kabbhiyaghi sampè' loppa dâ' ka kawâjibhân-kawâjibhân kaangghuy ngollè dhunnya. Kawâjibhân-kawâjibhân abâ'na ka Pangèran. Ghi, artèna mon pas ètanya'aghi, "Sampèyan ma' alako?" Can ta' senneng ka dhunnya, iyâ ghun nyarè kasab kaangghuy sarana ibâdâ. Abâ' binè na' poto cokop, pon. Ibâdâna abâ' binè bân na' poto ghi napa? Na' poto pasakola kan ibâdâ kèya, kasab. Nyarè èlmo ibâdâ, kasab. Abâ' berarti kaangghuy, iyâ, kaangghuy ibâdâna abâ'. Misal abâ' ka ibâdâ abhâjâng nèka ta' patè khoso', ta' patè cendrong ka Pangèran, mon ta' aroko' ghâllu, karna cè' lebur ka roko', kodhu mellè roko', kan nèka. Nèka kan termasuk mellè roko' sarat ibâdâ kèya. Dhâddhi nèka. Mo abâ' ta' kèra khoso', Ustad, mon ompamana abhâjâng ka Pangèran, mon ta' andi' mobil, kemma, kènè sala, kènè padahal ghun kabhutowanna bân arè ghun ka tèmorra nèka koncidi, tèkèng tahu, mellè tahu. Pas ngoca' ta' khoso' mon ta' andi' mobil, oh, laèn kènè kemon. Nah, urusan dhunnya nèka mon èkèr-pèkkèr, cè' ongghu-ongghu. Kajhâbhâ kalabân cara sè teppa', ghi ta' masalah, soghi bhâghus. Kèng ghun soghi sè teppa' nèka sè bhâghus. Carana soghi sè teppa', sè koca' soghi sè teppa' sè bhâghus, ghi dâpa' ka bâktona wajib azakat karna bânnya' dhunnyana zakat. Orèng tatangghâna sè ta' andi' berarti ghi asadhâka, abhânto mon bâdâ orèng mènta bhântowan. Sakadâr. Nèka bhâghus. Kawâjibhânna akadhi abhâjâng bân pasana ghi ta' èdhinggâl tèka la soghi. Ta' senneng kaangghuy abhândhâi bân amodhalè parkara-parkara kamaksiatan. Ghi misal ollèna alako pas bhâghus pas nantang, mayu sapa sè aparlo engko' nangghung orkesa. Wo, laèn nèka, pon. Nèka kan berarti aniyat kaangghuy amodhalè bân abhândhâi kamaksiatan. Ghi ghânèka laèn, la ghânèka laèn. Mon mayu sapa sè aparlo, naghâ' kèyaè la, engko' sè nompanga kèyaèna jiyâ sè majâ. Wo, nèka bhâghus nèka. Masa bhâghus. È kamma è bâktona orèng Pas nèko cerama'an toju' neng è bâbâna terop ghuru sambi dut-celludhân, kan tadâ'. Ya, mon orkes minimal, mabuk minimal, enjâ' nongkowa. Mangkana mon bhender panas nèka, nangghâ' orkes bân nangghâ' rukun famili, can. Nah, nèka rèng padâ jhubâ'ân jhâ' mola. Pèlèna, bâli' nangghâ' rukun famili. Ko kan rokatis sabiyasa. Bân apa ma' bâli' nangghâ' rukun famili? Ko bidhân ghulâ tanya'aghi. Jhâ' rèng mon orkes pas rosak, ko bâgiân dhâng-ngodâna nèka sè pas rosak. Mabuk, napa rèng sabhârâng. Mon rukun famili, orèng kan duduk manis, pas tèker nyambi dhibi', sampè' subuh, sampè' subuh. Ndak nèka, can. Ghi, berarti ghi mon ompamana bisa ghi jhâ' nangghâ' kabbhi, misal lah. Ghi karna ta' bisa, ghi. Kodhu nangghâ' ka ghini, ghi nangghâ', ghi nyaman, nangghâ' sè sakonè'an mafsadat, kajhubâ'ân nèko bhidhân. Rèng bâdâ sè ngor-malongor adhungèng. Mon bâk sè bâk angko, bâk kecca' nèka jhâ' atanya, "Kadhi napa hokomma nangghâ' orkes, kè?" Ya haram. Mon nangghâ' rukun famili, padâ. Kamma haram kè antara rukun famili bân orkes, jhâ' saran orkes misal mafsadat, kajhubâ'ân misal bânnya' rèng ghi nom, ghi pacar, ghi napa rèng sabhârâng, kadhâng atokar dan mon rukun famili kan toju'. Ghi kamma haram èkowa, kamma rajâ haram. Yâ, cella haram yâ padâ haram. Ghi tabâr. Èngghi. Mola ta' neng bujâ ghi modhut sè sakonè'. Andâ' nèka, nah. Mon pas ta' èkollèyaghi rè kan pas pakellar kèyaè sè salang-lang ta' bisa, ta' èkamoso, ten. Ini ta' èkamoso dâpa' ka bâktona zakat petra, pas ta' èpetra. Kerrèng yâ ini. Aduh. Tapè ampon, ghun gara-gara petra, ta' èpetra ini kan pas ngoca'. Enten lah. Pakone sogi, èpamangghi, kè. Jadi, bânnè ghun polana ta' èpetra pas pegghel ka masyarakat. Nah, dhâddhi orèng sè senneng dâ' ka Allah, orèng sè kennal dâ' ka Allah, maka bhâkal senneng dâ' ka Allah. Orèng sè senneng dâ' ka dhunnya, orèng sè onèng dâ' ka dhunnya, orèng sè onèng sè songghuna dâ' ka dhunnya, maka bhâkal ta' senneng dâ' ka dhunnya. Ghi, nyarè, kodhu nyarè. Kaangghuy sarat odi' bân ibadah. Tapè urusan senneng, ta' senneng. Wa qala Syafi'i, kan napa bhidhâna rèng nyarè bân senneng? Bânnya' bhidhâna. Mon orèng senneng ka dhunnya nèka tekka' bânnè ha'an, èkoca' dhin dhibi'. La marè pètaran hak jelas ro, aro dimba'an, aro dinalè'an, misal, mèng la tadâ' sè atokar, taghi kabbhi ro, lè', èko apa? Aro nyamana senneng ro. Berarti kan ta' hak. Nah, mon orèng onèng, dhâggi' mèla ngoca' tang andi' kabbhi alè'na ta' tarèma, kan acarok. Mèla acarok kan pamosowan satarètanan, pokok wacan orèng ghânèka mon ta' dhâddhi carok, mon dhâddhi carok kan bâdâ sè matè. Mangkana mon orèng onèng ka dhunnya, hakikat dhunnya sè saongghuna jhâ' ghun bânnya'an nyemmè mudarat nèka ta' senneng. Usaha pagghun usaha. Kaangghuy sarat ibadah. Dhâ' nèka, nah. Wa qala Syafi'i, bân adhâbu Asy-Syafi'i, bhâsana Imam Syafi'i radhiyallahu, moghâ-moghâ ridha Allah, bhâsana Allah anhu dâ' ka Syafi'i. Wa qala, bân adhâbu Asy-Syafi'i, bhâsana Imam Syafi'i radhiyallahu, moghâ-moghâ ridha Allah, bhâsana Allah anhu dâ' ka Imam Syafi'i. Fama hiya illa jifatun mustahilatun 'alaiha kilabun himmuhunna ijtidhabuha. Bâdâ sè maca hammuhunna ijtidhabuha. Fa in tajtanibha kunta saliman, salaman li ahliha, wa in tajtadhibha naza'atka kilabuha. Fama hiya, maka tadâ', hiya dhinèng ka'dhissa' dhunnya, illa jifatun mustahilatun, èngghi, illa angèng jifatun mustahilatun, èngghi ka'dinto bhâbhâthang mustahilatun sè bucco'. Fama maka tadâ' hiya dhinèng ka'dhissa' dhunnya illa jifatun mustahilatun angèng ka'dinto. Nèka dhâddhi hobâr nèka. Illa jifatun angèng ka'dinto bhâbhâthang mustahilatun sè bucco'. Alaiha ka'dinto, alaiha sè ka'dinto attas dhunnya, kilabun dhinèng patè'. Kilabun dhinèng patè', otabâ bânnya', dhinèng bânnya'-bânnya' patè'. Hammuhunna, sadhinèng pangaterrona kilab, ijtidzabuha, èngghi ka'dinto arebbhu' dâ' ka, ijtidzabuha, èngghi ka'dinto arebbhu' dâ' ka dhunnya. Arebbhu' dâ' ka bhâbhâthang. Hammuhunna, sadhinèng pangaterrona bânnya'-bânnya' patè' ka'dissa', ijtidzabuha, èngghi ka'dinto arebbhu' dâ' ka bhâbhâthang. Fa in tajtanibha kunta salaman li ahliha, fa in tajtanib, maka lamon ajhâuwin sampèyan ha dâ' ka dhunnya, kunta, maka bâdâ sampèyan salaman ka'dinto salamet, li ahliha, è ka'dinto ahlina dhunnya. Wa in tajtadzibha, bân lamon tertarik sampèyan, senneng sampèyan ha dâ' ka dhunnya, naza'at, maka otabâ. Fa in tajtanibha, bâli ka anu bhâi. Fa in tajtanib, maka lamon ajhâuwin sampèyan ha dâ' ka bhâbhâthang ka'dissa', kunta, maka bâdâ sampèyan salaman ka'dinto salamet, li ahliha, è ka'dinto ahlina. Nèka. Wa in tajtadzibha, bân lamon tertarik sampèyan ha dâ' ka jifa, dâ' ka bhâbhâthang ka'dissa', naza'atka, maka bhâkal nyerrang, maka naza'at, maka nyerrang ka dâ' ka sampèyan kilabuha, ponapa bânnya'-bânnya' patè'en jifa. Dhâddhi, dhunnya nèka èbhârâttaghi dhâbuna Imam Syafi'i akadhiyâ bhâbhâthang. Bhâbhâthang sè bucco'. Mon bhâbhâthang sè bucco' nèka biyasana pas bânnya' patè'. Tèmor compo' nèka bâdâ sabâ sè ètaman nèng kancote. Ghânèka bânnya' monyèna patè'. Ternyata è ghânèka nèka ma' pas bânnya' monyèna patè'. Dhâddhi tempat buwângnga bhâbhâthang orèng sè ngobu jhâghung, ngobu ajâm kassa'. Ya kan jhât senneng patè' mon ngèdingngaghi bhâbhâthang. Dhâddhi dhunnya nèka èbhârâttaghi bhâbhâthang. Sè pas bhâbhâthang sè bânnya' patè'en. Dhâddhi, mon ghulâ bân sampèyan nèka majhâu, maka bhâkal salamet. Mon ompamana masemma' dâ' ka bhâbhâthang ghânèka, maka ghi' kakan bi' patè'na buwângnga kèya. Ndak nè. Nah, bhârâttaghi bhâbhâthang. Dhâddhi, mon ghulâ bân sampèyan nèka masemma' cè' lebur ka dhunnya, maka nèka bhâkal dil-modilla padâ bân bhâkal masemma' dâ' ka bhâbhâthang, bhâkal èkakan bi' patè', bhâkal rosak. Mon masemma' dâ' ka dhunnya, lebur dâ' ka dhunnya, maka ghulâ bân sampèyan nèka bhâkal ngadhebbhin bânnya'-bânnya' cacobân, bânnya'-bânnya' musibah, bânnya'-bânnya' kacelakaan. Atokar sataretanan, amosowan sapopowan, misal lagi bahkan acarok, mon tako' acarok kan nyèhèr dan lain sebagainya di budina. Anapa polana ghi? Gara-gara dhunnya ghânèka. Karena dhunnya èbhârâttaghi bhâbhâthang sè èentarèn bi' patè'. Dhâddhi mon ghulâ bân sampèyan nèka entar ka bhâbhâthang ghânèka ghi èkakan bi' patè'. Mon majhâu ghi bhâkal èjhâuwi. Pon, nèka. Dhâddhi pokon sasabisana usaha bân alako kaangghuy nyarè saratta ibadah bân odi'. Kaangghuy saratta ibadah bân, apa, sarat odi' bân ibadah dâ' ka Allah nèka wajib. Dhâddhi kodhu alako, kodhu nyarè dhunnya kaangghuy saratta odi' bân ibadah. Tapè jhâ' sampè' adhinggallaghi kawâjibhân-kawâjibhân abâ' dâ' ka Allah, akadhi abhâjâng, akadhi apasa, bân lain sebagainya ka'dinto, saèngghâna abâ' nèka ta' termasuk orèng sè tama' bân senneng dâ' ka dhunnya. Wal maqalatul khamsuna, bân dhinèng maqalah sè nomer 50, an Abil Qaid, èngghi ka'dinto dâri Abil Qaid Dinnun Al-Misri, ropana Dunnun Al-Misri. Wa ismuhu, bân dhinèng asmana Dunnun Al-Misri Sauban, èngghi ka'dinto Sauban ibnu Ibrahim. Dhâddhi Dunnun Al-Misri nèka nyamana Sauban bin Ibrahim. Oh, ulama sufi dâri Mesir manabi ta' kalèro. Ulama sufi terkenal sè andi' ajaran tentang ma'rifatullah, onèng dâ' ka Allah. Dhâddhi Dunnun Al-Misri tantona andi' ajaran kadhi ka'dinto karena pernah pon ngalamin kaadâ' ma'rifat dâ' ka Allah, onèng dâ' ka Allah. Wa qila, bân èdhâbuwâghi Al-Faid ibnu Ibrahim. Wa abuhu, bân dhinèng rèng seppona, bân dhinèng eppa'na, dhinèng abana Faid. Kana ka'dinto bâdâ pasèra abuhu Naubiyan ka'dinto sè abhângsa Naubi. Wa huwa bân dhinèng ka'dissa' Dhunnun Al-Misri otabâ Sauban bin Ibrahim, auhadu waqtihi èngghi ka'dinto orèng tong-settonga ghuru è bâktona. Otabâ auhadu èngghi ka'dinto orèng tong-settonga. Auhadu waqtihi èngghi ka'dinto orèng tong-settonga è bâktona otabâ è jhâmanna. Napana? Ilman èlmona. Wa wara'an bân wara'an, wa halan bân tèngkana, wa adaban bân tatakramana. Dhâddhi Dhunnun Al-Misri nèka orèng sè è masana beliau orèng palèng hebat, palèng alim, palèng wara', palèng adab. Wa kana bân bâdâ pasèra Dhunnun Al-Misri rajulan nahifan ka'dinto kè'-lakè' nahifan sè koros. Ta'luhu humratun, ta'lu sè ngonggulin hu dâ' ka Dhunnun Al-Misri humratun ponapa bârna mèra, bârna kolè' mèra, karna dhâri sakèng koros, sala koros ghi' bâdânna ra-mèra celleng. Laisa halè tadâ' pasèra Dhunnun Al-Misri bi abyadhal lihyati kalabân potè janggu'na. Bi abyadhal lihyati kalabân potèna janggu'. Potè janggu'na. Samè. Tuwuffiya sèdhâ pasèra Dhunnun Al-Misri sanata khamsin wa arba'ina wa mi'ataini, è taon 245. Napa dhâbuna Dhunnun Al-Misri, "Kullu khaifin haribun, wa kullu raghibin talibun, wa kullu anisin billahi mustauhishun bil khalqi." Kullu khaifin, dhinèng sabbhân-sabbhân orèng sè tako' min syai'in dhâri sèttong-sèttong, haribun èngghi ka'dinto buru minhu dhâri syai'. Kullu khaifin, dhinèng sabbhân-sabbhân orèng sè tako' min syai'in dhâri sèttong-sèttong, haribun èngghi ka'dinto buru minhu dhâri syai'. Ai faman khafa, teggessa dhâbuna Imam Nawawi, faman khafa min adzabin nar, faman maka dhinèng pasèra orèng khafa ka'dinto tako' pasèra man min adzabin nar dhâri sèksa apoy naraka. Amila maka ngalakonè pasèra man amalan sèttong kalakowan yub'idu. Dâ' ka sèttong kalakowan yub'idu sè majhâuh dâ' ka man minha dhâri apoy naraka. Minha dhâri apoy naraka. Dhâbuna Dhunnun Al-Misri, sabbhân-sabbhân orèng sè tako' nèka berarti buru. Orèng mon tako' ka cobhâng ghi' buru, tako' ka macan ghi' buru, tako' ka patè buru. Dhâddhi mon ghulâ bân sampèyan ètanya'aghi, "Bân tako' ka naraka?" Tako'. Ma' alakowan maksiat berarti ta' tako' ghânèka berarti. Dhâddhi mon tako' dhâri naraka berarti mesti buru dhâri maksiat. Mesti buru dhâri hal-hal sè bisa nyebbhâbbhâghi abâ' maso' naraka. Bâdâ jhân semma'. Mon pas bâdâ orèng tako' ka macan jhân entar, berarti ghilâ ghâruwa. Ècapo' berrit, jhâ' mola. Nah, èngghi kan ghânèka. Pon logikana, pon kal-akkalna nga' ghânèka èngghi. Dhâddhi mon ghulâ bân panjhennengngan ngoca' tako' ka Allah, tako' dâ' ka narakana Allah, maka otomatis nèka ta' ngalakonè dhusa bân ta' senneng amaksiat. Mon manossa kan ta' bisa leppas, kè, dhâri dhusa, kè, èngghi. Sanajjhân manossa nèka ta' bisa bebas dhâri dhusa, artèna sadhâjâna manossa pastè andi' dhusa, maka orèng sè tako' dâ' ka Allah bân ka naraka sè saongghuna nèka berarti sanaosa alako dhusa ta' pas alako malolo, ta' bânnya'. Nah, è bâktona abâ' nèka lalai karna terpaksa alako dhusa, pas langsung atobhât dâ' ka Pangèran. Nèka nyamana orèng sè tako' dâ' ka Allah bân dâ' ka apoy naraka. Mana, arapa polana? Kal-akkalna orèng sè tako' mesti buru. Mon tako' ka bhârâng, mesti buru dhâri bhârâng ghânèka, bânnè jhân masemma'. Dhâddhi, mon bâdâ orèng apangrasa abâ'na tako' ka naraka, pas jhân serrèng alako dhusa, bânnè tako' ghânèka, ca'-oca'an ghânèka berarti. "Wa kullu raghibin fi syai'in talibun lahu, wa kullu raghibin," bân dhinèng orèng, sabbhân-sabbhân orèng sè senneng. "Wa kullu raghibin," bân dhinèng sabbhân-sabbhân orèng sè senneng, "fi syai'in," è dâlem sèttong-sèttong, "talibun," ka'dinto orèng sè nyarè, sè nyoprè, "lahu," dâ' ka syai', "lahu," dâ' ka syai'. Ai faman raghiba, teggessa faman, maka dhinèng pasèra orèng, raghiba, ka'dinto senneng pasèra orèng ka'dissa', fil jannati, è dâlem sowarghâ. Amila maka ngalakonè pasèra orèng amalan dâ' ka sèttong kalakowan, yuqarribu sè bisa masemma' ponapa amal, ponapa kalakowan ka'dissa', hu dâ' ka orèng, ilaiha dâ' ka sowarghâ. Dhâbuna Dhunnun Al-Misri, orèng sè senneng mestè dâ' ka sèttong bhârâng, mestè nyarè. Senneng ka kalambhi, mangkat pagghun. Coba para' tellasan, nèka terro mellè kalambhi, ghândhing tadâ', mangkat ka Sumenep. Kalènteng tadâ', mangkat Kalènteng tadâ', mangkat ka Sumenep. Sumenep tadâ', motoro ka Mekkasân, mon ta' mangkat dhibi'. Dâ' nèka nyaman orèng senneng. Èsarè pagghun. Lah, mon abâ' nèka ètanya'aghi, "Sampèyan senneng dâ' ka Allah?" Senneng. Maka è bâktona èpanggil bi' Allah kaangghuy masemma', bân lèma bâkto kassa' pas mangkat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Duh, dhuhur la. Mayu dinah ambu ghâllu sakejjhâ' ghi', dhâggi' abhâjâng ghâllu. Marè abhâjâng abâli polè. Tapè mon rèng tanè kan sabhâligghâ, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Duh, ma' la dhuhur ya, wah. Ma' la dhuhur pertanyaan. Nèka bânnè noduwaghi rèng senneng nèka. Ma' la dhuhur ya, artèna ceppet ghâllu abhâjâng. Ngalaè ko, jhâ' rèng ghi' buru ngandhâng. Nah, bânnè pas ngoca', "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ayo, dhuhur ya lah, dâpa' istirahat ghâllu abhâjâng, dhâggi' abâli polè. Aro laèn, ghuru. Berarti senneng dâ' ka Allah. Anapa? È bâktona èpanggil bi' Allah langsung ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah. Karna bhâjâng nèka padâ bân ngadhep dâ' ka Allah nèka. Nah, dhâddhi è bâktona Allah kasokan kaangghuy abu-dhâbu bân orèng ka'dinto, èngghi bi' Allah orèng ka'dinto èpakenceng maca Qur'an otabâ abhâjâng. Orèng mon kenceng, mon kodhu bhâjângnga berarti bi' Allah èkakerrongè, ghuru. Allah terro abu-dhâbuwâ malolo. Mangkana bhâjâng nèka mi'rajul mu'min. As-shalatu mi'rajul mu'min. Salat nèka ongghâna orèng mukmin dâri alam dhunnya nojjhu dâ' ka ajunanèpon Allah. Dhâddhi mon orèng èpakodhu bhâjângnga berarti èkakerrongè bi' Allah, kassa' èajhâk abu-dhâbu. Orèng èpakenceng maca Qur'an, kassa' èajhâk abu-dhâbu bi' Allah. Karna dhâbuna Allah bâdâ neng Qur'an. Nah, karna orèng è bâktona abhâjâng berarti èkakerrongè bi' Allah kaangghuy teppangghi. Karna orèng sè abhâjâng è bâkto ka'dinto, kassa' ongghâ dâ' ka ajunanèpon Allah, errohna bân tapangghi kalabân Allah. Mi'rajul mu'min ka'dinto. Ah, ghi mon abhâjâng enga' ka sabâ, Ustaz? Misal lagi ca'an. Sè pentèng abhâjâng la ghâllu. Mon enga' kalako, misal, "Duh, tang aèng kaloppaè ko' ghi' buru magili aèng, buru ta' possa ya, ko' Allahu Akbar, ko'." Kènè mon ghi' enga' ka rukunna, pocor kènè ka takbir enga'. Terros kadhâng pas kaloppaè. Ollè raka'at terakhir, engko' la ollè pa' raka'at, ya apa ghi' tello raka'at, ya, ku aja rèng pala ko' enga' ka si belum lol. Molan ghi' buru magili aèng, nèka berarti kan repot. Pokon ghun ngertengeren dâ' nèka. Mon ghulâ bân panjhennengngan nèka ghi' kodhu abhâjâng, ghi' kenceng kaangghuy maos Qur'an, berarti ghulâ bân panjhennengngan nèka bi' Allah lako èkakerrongè kaangghuy ngadhep bân bu-dhâbuwân kalabân Allah. Mon ghulâ bân panjhennengngan nèka pon pas èpasengka sakalè abhâjâng, pas sengka sè abhâjâng. Ka Qur'an ta' nyeddhing sakalè, berarti sènga' mè' jhâ' ta' ètolè sakalè bi' Pangèran, ghuru. Usaha patè sial, abâ', patè sial. Tèka' bânnya' dhunnyana, ghuru ta' kèra èkibâ ka makam, ten ta' kèra bisa èkibâ ka kobhurân. Mon manossa, mon ghulâ bân panjhennengngan, pastè. Ghi, mon bânnya' dhunnya, pon-ampon mèng la matè èghântè orèng, mon pala ko', mon binè la lakè orèng laèn, otabâ lakèna la binè orèng laèn, kan èghântè orèng laèn dhunnyana. No, èbâghi ana', mon ana'na ghi' kènè', otabâ jhâ' ta' andi' ana', pasèra. Adâ' nèka dhâddhi. Amon kancen kobhurân, mon entar ka kobhurân nèka kodhu. Artèna sadhâjâna manossa mon pon dâpa' ka ajhâl, bhâkal abâli ka kobhurân. Nah, kobhurân nèka neng kadhibi'. Tapè bisa ghulâ bân panjhennengngan ta' bisa neng kadhibi', maksodda bhuto andi' kanca. Napa sè bisa dhâddhi kancana abâ' neng è kobhurân? Mon ompamana abâ' matè nyango amal sè bhâghus bânnya', maka amal kalakowan abâ' sè bhâghus nèka bi' Allah èpadhâddhiyâghi kanca abâ' neng è kobhurân, sehingga abâ' nèka terhibur kalabân amal kalakowan nèka. Padâna bân andi' kanca neng è alam dhunnya. Ta' neng kadhibi'ân. Nah, dhâddhi orèng sè senneng mesthèna nyarè. Dhâddhi, mon ghulâ bân panjhennengngan nèka senneng ka odi' akhèrat, odi' neng akhèrat kalabân jhebbhâr, maka mesthèna nyarè kalakowan-kalakowan sè bisa masemma' dâ' ka akhèrat. Nah, mon senneng dâ' ka Aisyah, Aisyah bengkona bâdâ neng è por-dâpor, mesthè serrèng amaèn ka por-dâpor. Kan dâ' nèka, nah. Otabâ bengkona bâdâ neng è mèngsoè, serrèng amaèn ka mèngsoè, kan dâ' nèka. Mon senneng ka Allah, È kamma bengkona Allah? Ah, bâdâ masjid bân mosolla. Ghi serrèng ka masjid bân mosolla. Otabâ neng è sajâdâ misalnya. Ghi serrèng neng attas sajâdâ, abhâjâng bânnè tèdung. Mungkin sajâdâna pas ghâbây lama, ghi laèn ngene senneng ka Allah. Bân pas tèdung attas sajâdâ, kan Allah ca'èpon senneng mon abâ' neng attas sajâdâ, iyâ mon abhâjâng bânnè tèdung. Iyâ. Iyâ. Wa kullu anisin billahi, wa kullu anisin bân dhinèng sabbhân-sabbhân orèng senneng billahi dâ' ka Allah, mustauhisyun bil khalqi, èngghi ka'dinto ta' senneng otabâ sengka bil khalqi kalabân makhluk. Mustauhisyun ka'dinto sengka otabâ ta' senneng, otabâ bisa artèna bâji'. Bil khalqi kalabân makhluk. Sabbhân-sabbhân dhâbuna Dunnun Al-Misri, orèng sè, iyâ, orèng sè senneng dâ' ka Allah, maka pastèna ta' patè senneng along-polong bân orèng. Mon pas èkoca' bâji' katon dâ' remma ka orèng, ka makhluk. Orèng senneng ngadhep Pangèran, ka makhluk nèka ta' senneng. Maksodda ta' senneng, ta' bit-abit apolong bân orèng. Sennengngan neng-enneng kadhibi' adhikkèr sambi mèkkèr abâ'. Coba, nah, ghulâ bân panjhennengngan mon nekko' HP, amaèn Facebook, amaèn YouTube nèka kan kellar sajhâm, 2 jhâm, bahkan ka 3 jhâm. Coba sabâ' HP bân Facebook ghânèka, otabâ YouTube ghânèka, mon bâ bâkto malem kol 12 otabâ kol 1 jâgâ, tekka ta' abhâjâng ju'-toju' ko'-roko'an. Bânnè, èngghi napa polè tekka ra du'a. Kènga'è abâ'na nèka kaca, akaca abâ'na lulu. Ko' ghellâ' molèn ghellâ' alako apa yâ? Apa'an ko' sè èkalako? Omor ko' la bârâmpa? Nèka kodhu, mon pas orèng bisa sampè' bisa kèr-mèkkèr nga' ghânèka, maka insyaallah bhâkal tè-ngatè odi'. Ghi mon ta' enga' sakalè, pas alako apa ngrasa jâ' abâ'na ko' maghi obân rang-rang. Engko' mon abinè polè bhâi gendhân, yâ bhâi ko', Pak. Ghi katon ta' matè, ghânèka ta' kèra enga' sakalè, mon. Sè maksod akaca abâ' nèka berarti kèr-mèkkèr dâ' ka abâ'. Coba angghuy bâktona sakejjhâ' tekka' ca'-oca'an ghun ghân 10 mennit, 15 mennit kaangghuy kèr-mèkkèr, ko' la omor bârâmpa. Engko' bâ' bhâkal salamet bâ' jembhârâ neng kobhur otabâ bâ' sossa. Ko' mon neng kobhur dhâggi' neng kadhibi', pas sapa sè ngancana engko'? Bâdâ sè ngancana nèka can ghulâ ghellâ', amal nèka. Amal ibadana abâ' mon bhâghus nèka berarti kancana bhâghus. Mon ta' bhâghus nèka nako'è malolo kancana. Ta' parcajâ sampèyan, buktèyaghi. Torè ghâlluwân, torè. Mon ghulâ ghi' modiyân. Engko' yakin, yâ. Nah, dhâddhi orèng sè senneng dâ' ka Allah, mesthè ta' patè senneng along-polong bân orèng napa polè sè èkacaca bân saromban. Bâdâ carètana sèttong kèyaè nèka. Sèttong kèyaè kan bâdâ sèttong kampong semma' dâri kanto. Nèka èkasengkaè bi' orèng. Nah, è bâktona odi'na mangkèn almarhum, Allahumma yarham. Èkasengkaè bi' orèng. Karna odi'na nèka bânnè pa kèyaè malolo, mon dâpa' ka, mon kenceng ka bârung, ka bârung. Kèng è bâktona orèng pas neng è bârung nèka ngantang acaca orèng, nèka pas èbâjâr kopina tekka' ta' lastarè ènom nga' dissa' pas èbâjâr langsung palèman. Nah, berarti kan ta' kalèro, ghun abâ' nèka entar ka bârung ta' kalèro, entar ka tempat ngopi ta' kalèro, entar ka tempat taman-taman otabâ bukit-bukit, pokokna bânnè bukit sè anu rowa. Mungkin Bukit Tinggi, Bukit Berukuh. Salah, Taman Bunga otabâ taman. Kan ta' napa entar, kaangghuy menghibur abâ'. Kèng ghun jhâ' alako maksiat maksodda. Ghi mon pas alako maksiat, ghânèka ta' ollè. Tekka' entar ka masjid bân ka mosolla mon jhânjhân bân pacara. Otabâ pon-telponan ghun malè ta' ètemmo bi' rèng towana. Haram kassa'. Anapa mon ghun pon-telponan, Ustad? Kan ta' sala, yâ. Jhâ' cem-macem kè lakè bânnè binè mon pon-telponan ghânèka. Dhin kè lakè'en jâgâ, dhin binèn padâ jâgâ ghânèka. Ngonèng? Iyâ, jhâ' rèng pernah dhâddhi ngodâ la. Dhâddhi dâ' nèka. Pas ta' tosa ghi, tos. Mangkana hokom fikih kassa' cè' ketat, dah. Lakè bânnè binè mon sè bânnè mahram ngabâs bhâi haram. Apa cè' ketat fikih, wah, katon ta' nèngghu, lho. Cè' ongghu-ongghu. Mon pas ngataowè, kè lakè nè' binè ngataowè, kè lakè ngataowè nè' binè pas ro'om. Tekka' sameter ghuru abâs kalèbâs, bo, jhâ' cem-macem, jhâ' lebur ongghu. Napa polè pas sampè' ghi' asamoraddin sè binè. Sè binè pas ta' lebur kè, padâ ghi. Kè lakè ghi' asamo ghântheng, mi, sala. Èlong mancung, bibir katon mèra, sè binè ghuru ngoca', "Duh, jhâ' ko' alakè ro jhâ' senneng." Ghuwâ. Èngghun polana ta' èkabâlâ, ghuru. Nah, napa polè pas andi' kasempatan. Nah, mangkana haramaghi. Karna aghâma nèka tugassa ajâgâ lebbi bhâghus, ngaraksa lebbi bhâghus daripada nyelessayen otabâ ngobâdhin. Mon pon tèbhân nèka sè ngobâdhâna malarat. Mangkana lebbi bhâghus èraksa dhimèn, mon bisa malè jhâu. Mon la katèbhânan kan malarat sè ngobâdhâna. Sè ngobâdhâna orèng capo' kencing manis pon èjhâlânin malarat sè bârâs kassa'. Mon bisa nèka sè sabisan sebelum capo' kencing manis, ajhâuwin parkara-parkara sè bisa nyebbhâbbhâghi abâ' kencing manis. Nah, è dâlem kamaksiatan, hokom nèka nga' ghânèka. Dhusa nèka, hokom nèka ngalarang kaangghuy nyegghâ abâ' malè ta' masemma' ka dhusa. Nah, mon la abâ' biyasa alako dhusa nèka soro ambu, amponna bânnè ghun ta' endâ', ngoso'. Ghulâ pan bâri' malem nèka andi' tamoy. Tamoy nèka antik. Nèka èbân. Mon urusan cuma nèka sapora katen ghulâ, ghulâ saporana kaè. Nah, napa lako? Karna lako neng è lowar. Kadhâng aghâng-dhâghâng, kadhâng. Kèng ghulâ pagghun mon urusan bilingan pagghun kaè ghulâ. Jhâ' rèng dhân ghulâ onèng ka haram, kèng mon soro ambu saporana kaè ghulâ. Soro ambu saporana. Ka hokom onèng ghulâ, jhâ' haram ghânèka. Artèna jhâ' dhusa. Kèng ghun ghulâ ta' bisa, dhâddhi saporana jhâ' soro ambu kaè ghulâ. Tèka soro ambu pagghun ta' kèra èdingngaghi bi' dhân ghulâ. Ghulâ. Ya, ghânèka kan berarti ta' èparèngè pètodhu bi' Allah. Ghâli, ghâli. Ghâli. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan mon ompamana ghi' senneng, senneng dâ' ka Allah, senneng dâ' parkara-parkara sè masemma' dâ' ka Allah, maka otomatis ghulâ bân panjhennengngan nèka ta' kèra bit-abit, ta' kèra pas cè' sennengnga long-polong bân orèng, bân makhluk sè laèn salaèn Allah. Wa fi nuskhatin, bân ka'dinto è dâlem cètakan sè laèn, mustauhishun an nafsihi, dhinèng dhâbu, dhinèng lafat mustauhishun an nafsihi. Mustauhishun ghi' ka'dinto ta' senneng pasèra orèng, an nafsihi dâ' ka napsona. An nafsihi dâ' ka napsona orèng. Dhâddhi berarti mon, ya, dâ' ka pangaterrona. Mon orèng senneng dâ' ka Allah, maka pangaterrona abâ'na sè sakèrana majhâu dâri Allah nèka berarti bhâkal, nah, ta' ètoro', bhâkal ètahan dan lain sebagainya. Dhâddhi ka'dinto dhâbuna Dzunnun Al-Misri. Dhâddhi, hokomma ghi', hokom orèng sè senneng nèka mestè nyarè, hokom orèng sè tako' nèka mestè buru. Mon hokom orèng sè senneng dâ' ka Allah nèka berarti mestè ta' patè senneng apol-kompol bân makhluk Allah, walaupun kodhu, tapè dâlem bâkto sè sederhana, sè sakeddhârrâ sesuai dengan kebutuhan. Saka'dinto sè bisa èpadâpa' malem mangkèn saporana, kurang lebbina nyo'on maaf, nyo'on sapora. Al-Maqalatul Hadiyatu wal Khamsun, wallahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.